Í verkefni 2 þá vorum við með nándaskynjara og ljósnema og við mældum þá vorum með asískynjara þeir þurfa pínlítinn straum alltaf í gegnum sig ef þeir eru óvirkir sem sagt ef þeir gefa ekki straum í gegnum sig ef að spólan ekki að draga þá þurfum við mín straum strákar aðeins og hérna það til þess að skynjararásin sé í gangi að hún skynji þegar að hlutur kemur að annars myndi þetta ekki virka það smá leikaströmmur hann verður ekki virkur hérna segurofin af því að ströymur svo lítill en það nógu mikill ströymur til þess að skynjunarásin virki þessi í mín ströymur og það þessi ströymur sem við mælum hérna 1,7 milliamper að öðrum og 4,5 milliamper á hinum þannig að ef að við erum með eitthvað hátt inngang sviðnám á hérna inntölvu eða stýriliða þá verðum við að vera með sérstakan segulrofa sem millilið ef við ætlum að nota til dæmis eins og í færibandaverkefni í rammasvæði 5 hjá ykkur þá hérna var settur sérstakt í þá stýrirás með fyrir færband skynjari sérstakt og hann fór í gegnum milli svona stýrilega þannig að hérna og segulrofa sem að tengdið með snertu inn á stýrilegan vegna þess að hérna straumurinn fyrir innganginn á inntölunni verður allt og lítill og þá virkar ekki skynjarinn þetta þurfum við að passa ykkur á að hérna athuga alltaf hvort að í mín straumurinn getur orðið nógu mikill hann getur orðið nógu mikill með svona spólur en ekki með suma innganga á inntölun þurfum að passa ykkur að þessu ok Svo vorum við bara að mæla hérna skynjarafjarlægð og allt í góðu lagi með það og síðan þetta DC-skynjararnir þeir eru sagt, PNP annars vegar og NPN hins vegar og þá hérna mælum við alltaf spennu yfir transistorinn þegar hann sem sagt óvirkur ef hann normally open og við skoðum hérna, dæmi á eftir í prófinu, hvernig spurt þessa spennu, hvaða spenna mælist. Þannig að það gott að skoða það þar líka í samhengi við þetta. Ok, og síðan var bara ljósneminn og hérna hann mældi þess að skynjaði úr mismunandi fjarlægð við fyrir mismunandi liti og þessi Darlington tenging transistorna, hún með mikla straummögnun og þarna erum við að senda straum og prófa með þessari rás hvort að skynjarinn sé í lagi þá bara þetta PNP skynjari og við sendum hann hérna inn á NPN Darlington tengda transistora þetta alveg rás sem að hægt að setja upp til að prófa ok, næsta verkefni Ég setti þetta þessa skýrslu sem sett allar inn á netið þannig að þið sjáu þetta og getið móðað úr þessu. Ég ætla að stækka þessa upp. Þetta netið. Og hérna gerðu þið tvær mismunandi tengingar. Það var crossover kapall sem var með annan endan af A útfærslunni eða staðlinum. Af röðinni, á litaröðinni og B í hinnendan það sem sett crossover og þannig að þetta tengja saman tvær tölfur og láta þær senda gögn á milli sín ef að við erum ekki með neitt switch eða neitt annað þá þetta möguleiki að tengja bara svona eitt svona crossover kapal á milli þeirra en ef að við erum með switch þá getum við notað regular kapal sem við byggum líka til sem bara önnur uppröðunin annars staðallinn í báða enda og þannig það algengast upptengt og það sem að aðalmáli hérna að þetta aðalega buss sem notaður í öllum kerfum sem að hérna eru í gangi það tengi aðferðin í dag þó að þetta hafi verið allt sem að verið prófað í gamla daga þá bara buss sem að í gangi Ok,
næsta mál á dagskrá, það er næsta skýrsla, það er fjögur og þá erum við með skynjaranna, það er stöðuskynjarar og þar vorum við með skynjara sem var með stilliviðnám, svona nákvæmni stilliviðnám, hann var að virka frá 0 til 350 gráður og við getum tengt hann svona upp, tekið straummælinguna hérna í gegnum hann og fengið líka spennumælingu yfir 50 óma viðnám í rásinni. Og þannig getum við líka prófað alla aðra eins og þrýstinema og annað með því að tengja á það sem hérna stendur stöðunni, stöðugjafi. Og hérna prófa hvaða hérna, þrýstingur er til dæmis og athuga hvaða straum þeirra er að senda og hvort að það sé allt eðlilegt. Eða set, við getum líka sett R-breyti inn í svona rás og athuga hvort að hitastigi sé í samræmi við strauminn. Þannig við getum alltaf nota þessa rás til þess að prófa alla skynjara sem gefa straummerki og við getum tekið spennumerki út úr því, svona 0,2 til 1 volt. Ok, og það var mismunandi útgangsmerki sem að hérna, lyftuneminn gat gefið. Það var viðnámsmerki, spennumerki, straummerki og tölvumerki, seriál tölvumerki. Og síðan hérna erum við með hitaskynjarana. Þá hérna tengdum við hitaskynjara og prófuðum hann með prófunartæki, sem sagt hvörfunartæki. Og hérna mældum við strauminn og síðan ef að við værum með mjög mikið af allskonar búnaði þannig að spennugjafinn í inntölvunni er að hitna og er að eyðileggjast, þá erum að gera að vita hvernig getum sett auka spennugjafa í kerfið og nota það fyrir skynjarana en hafa bara spennugjafan fyrir inntölvuna sjálfa. Þá hérna er hún bara hér og keyrir allar einingarnar fyrir inntöluna en allir utanákomandi skynjarar, þeir gætu verið á auka spennugjafa hérna og hérna mælum við strauminn hinn á þetta. Og síðan getum við tengt náttúrulega hvörfunartæki til þess að prófa þetta og hérna er mynd úr hvörfunartækinu þar sem við erum að hérna, taka straummælingu og eða það er þetta sýndur straumurinn hvað er hérna í gangi. En ef að við sjáum engan straum á straummæli, þá er maður bara eitthvað 2 milliamper, síska, að þá er rauninni bara verið að mæla samskipta strauminn við R-breytin. En hann er ekki að senda þessi svona 14 milliamper inn á tækið. Það, þau koma þegar maður tengir það við inntöluna. Ok. Þannig að þetta var varðandi prófunartækið og síðan er það skýrsla 5, það er brunaviðvörunarkerfið. Þá erum við hérna með tvær mismunandi gerðir af brunaviðvörunarstöðum. Það er rásaskiptstöð og vistfangsstöð og hérna sem sagt gallar við rásaskiptistöðuna er það að þar sjáum við ekki hvaða skynjari er að gefa merki, heldur við sjáum bara í hvaða rás bilunin eða hérna, reykurinn er. En í vistfangstöðunni þá er hver og einn skynjari, hann er merktur og þá erum við með nákvæmlega hvað eldurinn er, staðsettur í kerfinu. Og hérna þið fórið gegnum þetta og hér eru spurningar og svör og síðan aftan á skynjörunum eru tveir rofar þar sem við stillum sem sagt, vistfangið eða adressuna á skynjörunum. Þetta er aðal málið og svo að vitið hérna hvaða skynjarar eru notaðir hvar en það er sennilega búið að banna jóníska skynjara á flestu stöðum út af það geislavirkt sýni í þeim. En það er aðalega optísti skynjarar og svo heita skynjarar sem eru í gangi. Ok, næsta mál, það er, ef við tökum bara þá næstu, það er verkefni 6.
Sko þar gætum við verið með tvær mismunandi útgáfur af Arduino kerfi. Það getur verið að við séum með hitaskynjara, sem sagt NTSC, eiginbreytilegt viðnám og það gefur okkur sem sagt þá upplýsingar hitastig inn á Arduino 12 og þá kóði sem að við getum notað fyrir með tvístöðuregli og þá hérna tvístöðureglirinn það hér sem sagt smá partur þar sem að við erum með ef current temperature minn en 24 gráður að þá getum við sett hitara í gang þá setjum við þarna útgang 11 í háttgildi annars ef að hitast í meira heldur en 26 gráður þá slökkum við á útganginum og þannig getum við notað þetta sem hitaregli svo erum við með annað hérna sem að þá sem sagt vélgæslukerfið með Arduino og þá tengjum við sem sagt það upp við erum með þetta upp frá sem sagt við rökrásurnar og þá hérna þetta brettið tengt og það rofi sem að viðbrunar inngangurinn og svo erum grænt ljós og rautt ljós eins og ennilega og flautan gula ljósið og hérna þá kóðin fyrir þetta og það voru einhverja spurningar í lokin þar sem að ég þarf bara að koma í þetta verkefni líka þá að næsta eftir sjötta það verkefni 14 þar erum við með riðspennu sem sagt tírstóra stýringu og þá höfum við Unit Johnson Transistor til að stjórna honum og þá hlöðuð upp þétti og upp í brotspennu transistorsins þannig að það viðnám og þéttir sem að stjórna því hvenær við fáum ljós á peru til dæmis eða ljós á álagið hérna sjáum sem sagt þá minnsta opnunahornið það sem sagt mesta spennan sem að kemur á álagið eða peruna og hérna sem sagt þá sýndir útreikningar við þá 60 gráður það 3,3 millisekundur og þá stillum við á það og gerum samskonar mælingar og síðan skoðum við stýrirásina það Zener's díóða sem heldur alltaf reglulega spennu, vinnuspennu fyrir stýrirásina á meðan að þéttirinn hlaðast upp þessi C1 og þegar að þéttirinn komin upp í brotspennu Jundjónstrasonsins þá fáum við púls inn á stýriskautið ef við sjáum púlsinn hérna inn á R5 og stýriskautið og svo aflæst þéttirinn mjög hratt hérna og hann hérna, gerir það á 5,6 mikrósekundum af því að þetta bara 56 óma viðnám það mjög hratt gerist mjög hratt að við aflöðum þéttin en þannig að þetta tekur örskotsstund að setja tírstorin í gang til að láta hann leiða og þetta virkar og þarna getum við verið með mjög lítið opnuhorn svo erum við með aðrásir sem að taka aðeins meira af opnuhorninu fyrsta og þá erum við með einn tírstorf hérna fyrst í rásinni og riðspennu inn á og þá hérna það þannig að við erum að bera saman við satanaspennu sem búin til við rásina þetta ein ysi rás og við fylgjumst með riðspennu hvenær hún fer gegnum núllpunktin með því að taka spennu inn á pinna 5 og þá það þessi rauða hérna riðspenna, þetta mjög lág spenna hérna 0,7 í plus og mínus sem við fáum hérna tvær díóður inn á pinna 5 og alltaf þegar að spenna fyrir gegn núllpunktin þá aflæðast þéttir þannig að satanaspennan byrjar alltaf aflæðast hérna
hittirinn og byrjar í nulli hérna aftur. Og þannig satana spenna búin til. Svo búin til stýri spenna bara með stilliviðnámi og hún borin saman við sagatannspennuna og þegar að þær mætast stýrispennan og sagatannspennan þá myndast púls til að opna fyrir tírstorin og þetta þá sýnt hérna að það rauða línan, það stýrispennan og þegar hún mætir hérna cirka við 90 gráður þetta á miðri leið á sagatannspennunni frá 0 upp í 180 gráður og þá þetta 90 gráður til sem að púlsin kemur og koma bara hérna truflanir inn á þetta en línan verður aftur bein hérna þannig að hér getum við stjórna því hvenar að við opnum hérna tírstorin og ef að við erum með læri spennu þá fáum við meira af spennunni inn á erðispennu inn á álagið eða peruna þannig að hér sjáum við sérst hvernig þetta kemur og hér fáum við sérst stýrða heilbylgjafröðun hérna líka og þá hérna myndast púlsinn hérna tildurlega framalega og þá erum við með jafnspennu yfir álagið eða peruna en hérna í seinni rásinni þá erum við með tvo tírstora í öfugri hliðtengingunni þannig að þá leiða þeir í sitt hvora áttina og þá getum við verið með spennu sem er bara eins og í dimmer Það sem við kveikjum á jákvæða hluta riðbylgjunar og líka neikvæða hlutan með sitt hvorum tírstornum. Og þetta sem sagt efnið í skýrslu 14 og þá hún búin. Þá það 15 sem að við tók, við tökum hana ekki núna, við erum með skýrslu 16 15 var í rauninni hérna dimmerinn við tókum það í A en 16 það er þessi hérna býðum við, hérna var önnur 16 hérna já, sjá hérna höfum við sem sagt nei, hérna var 17 16 hérna við hliðina hérna 16 einmitt. Og þetta hraðstýring fyrir jafnstraumsmótor og við hérna vorum við með stýrirásarmynd að þessu sem er einföldu hérna hérna er rauninni kraftrásarmynd sem sagt sett saman og hér erum við að setja sem sagt út á segulvafið þess að það er bara heilbylgju afriðun hún bara óstýrð, það eru fjórar díóður tvær díóður samnýttar hérna með tírstorunum og við sjáum hérna hérna var myndin sem var utan á kassanum á stýringunni og hérna þetta tengt svona inn á rásina fyrir jafnstraumsmótorinn og segulvafið hér þannig þið sjáum hvernig þetta samtengt hérna og þetta aftur aðeins öðruvísi mynd þar sem við sýnum hérna eru fjóra díóður þessar tvær hérna niðri og tvær hérna efst uppi sem að eru til að afriða fyrir segulvafið hérna COD fyrir jafnstraumsmótorinn og svo höfum við snúðrásina og þar erum við með stýrða heilbylgjafriðun en sem sagt bara hálf stýrða vegna þess að það eru bara þessi tveir íhlutir hérna ofanverðu sem eru tírstórar þannig að við erum að stýra að hálfu leiti þessari brú en við sem sagt þurfum ekki að nota sem sagt heilstýra brú í þessu þá ef að þið væri heilstýr brú einhvers staðar þá væri við með fjóra sem sagt tíristóra allir hérna í brúnni en núna erum við bara að stýra frá 0 til 180 gráður og þess vegna erum við með bara þessar tvo stýri tírstóra hérna annarkvæmt ofanverðu eða neðanverðu en að betra hafa ofanverðu hérna vegna þess að við erum að samnýta þessar tvær díóður hérna með segulvafinu með þessum tveimur díóðum hérna fyrir ofan til þess að búa til jafnspennu fyrir segulvafið þetta bara föst hérna segulmögnun föst segulmögnun spenna fyrir
fyrir mótorinn og svona afriðun erum við líka að gera fyrir rafala við erum með bara fjóra díóður beint inn á segulvæði fyrir rafala þannig að, að hérna og þessar spólur hérna eru til þess að, að minnka snögga breytingu á, á straumum til dæmis, jafna þá og að sem hátíðinni síja þannig að slepp ekki hátíðinni út á netið tilbaka og líka þessi þéttir hérna hann gleypir hátíðinina í sig ok, þetta mjög lítill straumur en mjög hátíðinni sem við erum að taka hérna út og þetta var uppsetningin það var sem sagt affallsvafið sjúmt mótorinn sem sagt notaður í þetta og við getum styrt honum frá 0 til 800 snúning á mínútu og við erum með segulvæði það fyrir 190 volt en spennan sem við setjum inn þetta inn á mótorinn er fyrir mótorinn sjálfan allt í lagi að fara með hana upp í 180 volt og það sem við gerðum það var það að taka mælingar á mismunandi snúningshraða með, með jafnt álag og það línulegt samhengi milli snúningshraðans og spennunar inn á snúðin og þá sjáum við hérna hvernig spennan varð yfir snúrásina og sjáum við hérna skýra mynd af þessi hér að þegar að spennan kemur frá spennagjafanum þá byrja straumurinn í snúðrásina að renna hérna en þegar að spenna frá spennagjafanum þegar að lækka hérna niður í 0 þá tekur straumskipti díóðan við að leiða strauminn á meðan að við erum að losa sem sagt segulorkuna úr snúðunum úr snúðvöfunum og hvað er þessi straumskipti díóða? Jú, það er þessi díóða hérna og hún hvað er hún hér á hinum myndunum? Hún hérna hliðtengt yfir snúðin, það er þessi díóða hérna þetta straumskipti díóðan og hún aftur sýnd hérna, hérna straumskipti díóðan og þessi rás hérna, snöfurás hún bara til að hjálpa týrstólunum til að loka ef það vandamál út af segul áhrifun og hérna straumskipti díóðan hérna líka í rásinni og hún sem sagt leiðir strauminn áfram þannig að hann, hann dettur ekki bara snögglega niður í 0 í, í þessu í rásinni og hins vegar þegar hann verður 0 að þá kemur upp hérna mótspenna mótorsins frá snúðunum kemur hérna upp og síðan kemur stýripúlsinn aftur og opnar aftur fyrir spennuna frá spennugjáunum eða frá netinu og þá byrja straumurinn aftur aukast og svo hérna aftur tekur straumskipt í hann við og þetta gerist þannig að kollakolli hérna kemur spennan frá snúðunum aftur sem við kallum mótspenna sem við lærðum í jarðstraumsmótorunum og svo gerist þetta kollakolli ok þetta var 16 þá að 17 þá að spennureglir fyrir rafala hérna höfum við sem sagt sísögulrafala lengst út á endanum sem að er aflið fyrir segulmögnunar kerfið fyrir spennustillin sem sendir segulmögnunar straum inn á segulvafið sem númer 1 og 2 það segulmögnunar rafalin það þriggjafasa vöf þar sem að snúast og framleiða þriggjafasa spennu hérna inn á afriðilin númer 3 og þá fáum við jafnstraum inn á pólhjólið sem númer 4 og pólhjólið með rafsegla sem snúast fram hjá sátrinu sem númer 5 og svo framleiðum við til álagsins og tökum raungildið á spennunni hérna inn á spennureglin ok, þetta hérna svo útskýring og á því hvað er hvað og svo höfum við hérna efst uppi líka sem sagt hlutverk spennustillisins alveg ok síðan hérna
tengingin, hvernig við höfum farið að þessu að tengja þetta upp og útskýringar á þessum breytingum þegar við erum að stilla spenna. Hérna höfum við í rásinni ófullkomna þriggjafasa afriðun sem að við höfum, þetta sjá hvort að við erum með myndina af í, jú, það hérna. Hérna höfum við ófullkomna þriggjafasa afriðun, það vantar tvær díóður hérna í þessa rás. Hérna við hliðina á díóð 14 hérna, hana vantar, og díóðan hérna milli 16 og 17, það vantar þá díóður. Þannig að ef að við værum með þriggjafasa, sem sagt, fullkomna afriðun, þá gætum við ekki slökkt á tíðustofnum. Við þurfum alltaf að fá 0 í rásina, 0 í spennuna, hérna eins og við séum hér, 0 til að slökka á tíðustofnum. Og það er það sem við erum að gera hérna á mismunandi tímum. Hérna er sem sagt minnst opnunhornið, þá erum við með mikla spennu yfir segulvagnskerfið og þá erum við með mesta segulmagn á strauminn. Síðan myndi, já, það væri mesta álagið á rafalan. Síðan myndi álagið minnka og hérna væri svona miðlungs opnunhorn á kerfinu og síðan erum við eiginlega með minnsta opnunhornið hérna eða það er til dæli, það er stórt, nei ekki minnst, þetta er stórt opnunhorn og þá er minnsta álagið, ætlaði að segja, á rafalan. Og eftir þetta þá fer hann eiginlega að vinna mjög hratt og slá út hérna spennuna. Svo erum við með hérna stýrirás inn í þessu sem að er að sem að vona getum við hérna skoðað aðeins betur seinna, en það byggist á raungildið leitt hérna inn á viðnám sem heitir R6 og ef að það breytist spenna yfir það þá hérna hefur það áhrif á öll hinn viðnáminn og auðbeis emitt spenna hérna hægra megin í jöfnunni. En þið þekkið að spenna yfir senedíóðu, það er alltaf föst stærð, alltaf föst spenna. Þannig að ef að spennan hérna lækkar yfir R6, sem sagt að það kemur meira álag á rálan, þá minkar spenna á R6, þá hækka hinar spennunar á móti vegna þess að þetta er jafna hérna. Það er alltaf sama spenna vinstra megin á senedíóðunni. Þá ef að spennan R6 fer hérna niður á við, þá hækkar spenna á öllum hinum, þannig að base-emittispennan, hún hækkar og þannig að leiðandi fáum við aukinn straum sem verður aukinn segumagna straumur. Hins vegar, ef að spennan á R6 lækkar, það minkar álagi á rafalan, það minkar álagi á rafalan, þá hækkar spennan yfir R6 og þá lækkar spennan á öllum hinum og UBSM-ettir spennan lækkar, minkar og þá minkar segumagna strömmurinn á rafalan til þess að fá rétta spennu alltaf út af rafalan. Þannig virkar þessi rás. Ok, en þetta vonandi getum við skoðað aðeins betur seinna. En svo vorum við með aðra stýringu, þar sem að við vorum að stýra rafala sem að væri með aukavafi. Þá tengjum við hérna aukaspennugjafa inn á setu 2 og síðan erum við með raungildi fyrir rafala inn á 8. Og við vorum með einn spennugjafa og tengdum saman 8 og seta 2. Og svo erum við að nota 200 watta peru í staðin fyrir segumögnunar viðnámið. Og þannig stjórnum við þess að segumögnunar straumnum með því að mæla spennuna raungildi frá rafalanum og frá spennustillinum og þannig prófum við sem spennustillin á verkstæðinu með því að tengja hann þar með 2 hérna, spennugjafa og eina peru. Í efninu sem þið voru með þá sjáum við hérna auxiliary winding hérna. Þetta er auka vafið í rafalanum sem er staðsett í sátrinu. Þið sjáum við hérna main stator og svo erum við hérna með pólhjólið hérna sýnt hérna efst fyrir ofan main rotor og hann spanna upp
spennu bæði í aðalsátrinu og í þessu auka vafi, skiljiði. Og þið fáið þá hérna spennu fyrir segulmagnakerfið frá þessu auka vafi í sátrinu. Í staðinn fyrir hérna áðan þá voru við með sísegulrafala. Þetta kemur í staðinn fyrir það. Ok, þannig að þá þetta sem sagt sama, sem sagt, til að bera saman við þetta hérna kerfi sem við vorum með í rafala hjá okkur þá erum við bara að mæla spennu út af rafalanum og hér þarf hann að byrja framleiðslu á segulleifum í segulvafinu hérna í segulvafspólunum sko, í rafseglunum þannig verður hann að setja framleiðslunni í gang og það þarf sísegulrafalan ekki að gera En í þessu hérna með aukavafinu þá þarf í raunin að vera segulleifar í pólhjólinu, í aða pólhjólinu til þess að koma framleiðslunni í gang. Þannig hérna síðan sem sagt þá þetta bara myndirnar af því hvernig við tengjum þetta upp og hérna þá hvernig rásin það bara einn þyristor í þessari rás og spennan lítur út svona. Það bara stýrð hálfbylgjafröðun í þessu. Ok, heyrði, þá skulum við bara líta á hérna eitt próf. Þú veit, erum ekki með það hérna. Æfingapróf. Sjá. Akkur er nægi, jú, það hérna megin. Svona. Ha. Jú, hérna. Þetta var sambandið æfingapróf 3. Aðeins að fara í gegnum þetta með ykkur, þið hérna farið betur yfir þetta, náttúrulega fyrir prófið. Og hér erum við með DSE skynjara og þið þurfum aðtúða hérna Hvar álagið tengt til þess að átta okkur á því hvort þetta NPN eða PNP skynjari? Sjá hérna, ef álagið tengt ekki plús, þá að fá spennu á spóluna en því að láta transistor tengja hérna til mínus. Ok. Og hérna sjáum við á myndinni hvort hann normally open eða normally closed. Þá getið þið svarað hérna hvort þessi skynjari normally open eða normally closed. Ok, og hvaða spenna mælist milli mínus og merkis sem sagt frá mínuspólum og hérna í svartan þegar hann skynjar hlut og hann normally open þá gefur transistorinn samband og þá náttúrulega mjög lág spenna þess vegna 0 volt rétta svarið Þannig að það væri normally closed, þannig Já. Þá 24. Já, þá myndum við rjúfa sambandið og þá myndum við öll spennan mælist yfir transistorinn, alveg rétt. Já. Ok, og síðan hérna, AC-rás, það getur vel verið þurfa að teikna upp þessa straumrás hérna, bara skynjarinn í AC, hann bara raðtengdur við spóluna í rásinni og Síðan sem sagt alltaf mín straumur sem að þarf til þess að skynjara endin sé virkur. Og síðan spurt ég það, hvað spennum að búast við yfir skynjaran þegar hann skynjar hlut? En þá sjáum við hérna að hér stendur að hann NC, hann normally closed. Og þá spurt spennuna yfir skynjaran. Ekki yfir álagið, heldur það spennan yfir skynjun. Hérna á milli, enda, hvað spennan hér ef hann normally closed og hann skynjar hlut? Já, venjulega leiðir hann alltaf, þá lág spenna. Það bara cirka 0 volt, það var rétt svar. En þegar hann skynjar hlut og hann normally closed, þá rýfur hann sambandið. Og þá til að há spenna yfir hann. 230 volt
Ok. Síðan næst, hérna, hvað hlutverk hefur í mín straumurinn í Asia nándaskynjara? Það að halda skynjunarásinni í gangi á meðan að skynjarinn í stöðunni af. Hann ekki að gefa rosalega straum í gegnum sig, skilji, þegar hann af og til dæmis ef hann normally closed hérna og hann myndi hérna já, það alltaf eða til dæmis í normally open skynjar sem að vera ekki að gefa samband, þá verður hann alltaf að fá einhvern smá straum í gegnum sig til þess að skynjar rásin sé í gangi. Síðan, hvernig næmni á rýmdaskynjara breytt almennt? Og það stilliskrúfa aftan á skynjaranum sem þú stillt næmni rýmdaskynjarans, til dæmis þannig að hann skynji ekki plast ef að plast eða plexiglir tankur með einhverjum vökva sem að innhjöld mikið vatn til dæmis, og þá getum við stillt að þannig að hann skynjar ekki plastið en skynjar vökvan á bakvið plastið með stilliskrúfu aftan á skynjarum. Og hvernig efni skynjar svo spanskynjarinn? Það sem sagt öll efni sem að leiða rafstraum, og sem sagt það þau efni, þau hérna virka á segul, segul hefur áhrif á þau efni, þannig að það eru þessi efni hér, og eins og ál og eir og járn. Síðan kemur hérna stöðuskynjarinn. Og nú eru nokkur tæki hérna sem að þið eiga að tengja saman þannig að allt sé raðtengt. Við erum að raðtengja straummæli í gegnum, við erum með stöðu nema eða erribreyti fyrir hitaskynjara eða eitthvað, og síðan ferum við inn á inngangu hraðastýringu og það fer allt saman í þessari straumrás svo að lokum til mínus á spennugjáfanum. Þannig að þetta allt saman raðtengt. Og síðan hérna spurt hvað þarf spennugjafan að gefa lágmarki háa spennu til að rásin skili stöðluðu straummerki ef viðnámiðnar 526 ohm, ef það langar leiðslur í þessu og mikið viðnám á leiðinni, að þá getum við sagt að til þess að gefa sem sagt þennan straum, að þá þurfum við að vera með að lágmarki 10,52 volt og en já, líklega væri þetta 0,04 hefði sem sagt eða þetta er 20 milliamperin sko. Til þess að geta náð upp í 20 milliamper þá þurfum við sagt, þetta er straumurinn 20 milliamper sinnum þetta viðnám, þá þurfum við að minnstakosti 10,52 volt. Ok, síðan hérna eru mismunandi merki sem að þessi þessi tákn hérna sína, þetta er viðnámsmerki, þess að það gæti verið 1 kíló og þið er bara merkið þetta saman, hérna, hvað er hvað, spennumerki og straummerki. Og þegar þessi hérna merki eru stillt í miðstöðu, miðjan á þessum merkjum er þannig að 4 til 20 mA merki hefur miðjuna 12 mA og ef að þetta er 1 kilóohm þá erum við með 500 ohm í miðjunni og 5 volt í miðjunni á þessu merki hér, þannig að bara þið áttu ykkur á því. Ok, síðan eru spurningar um netkerfi hérna og það tiltölulega einfalt. Ef við erum með tvær tölvur þá getum við notað korsóðkabal til að tengja milli þeirra og annars erum við alltaf að nota regular kabal, venjulegan kabal á milli switch, hub eða slíkt og yfir í prentar og annars slíkt, það notum við venjulegan kabal. Og síðan bus er alltaf tengingin sem við notum í dag. Og síðan hérna almennt rafeindarásir, já, og þá er þessi hérna sem að aðgerðamagnarinn sem við höfum gert nokkru sinnum hugsanlegt,
og síðan þeir eru náttúrulega með öll gögn þannig að þið getið fyllt út í þessa sannleikatöflu og þar eru við með háttgildi allstaðar hérna nema neðst, þar er 0 og hérna höfum við svo aðeins spurningu úr vélgjastakerfinu að þetta er 555 timerinn, isi 2 og hvernig hann breytir ákveðandi merki í púls og þið eru með lýsingu á því sem að þið eru búin að skila inn og hér er líka lýsing á því að þéttirinn hann hleðst upp og þegar hann er komin upp í 1/3 það gefur háttgildi út og þegar að spennan yfir þéttirinn er komin í 2/3 af heildarspennu þá fer púlsinn aftur niður í lágtgildi og þannig að á meðan að þéttirinn er að hlaðast þá gefur þessi rás einn púls út á pinna 3 og svo er bara hérna spurning úr brunnaviðvörunarkerfunum það er rásaskiptstöð og vistfangsstöð og sem sagt kostir og gallar og svara hvort er hvað og helsti munur á vinnumótanum er þarna að skynjari í vistfangsstöðinni getur gefið nákvæmlega staðsetningu á eldbóði af því að það er númering á því og vistfangsstöðin gefur nákvæmlega upplýsingar staðsetningu og skamhlaups einangrunar botnar þeir eru notaðir í vistfangsstöðunum þannig að ef að verður skamhlaup einhvers staðar hérna á leiðinni að þá er einhvers staðar sitt hvora megin í lögninni þá er skynjari með skamhlaups einangrunar botni það þýðir það að allir skynjarar frá stöðinni eru í sambandi sitt hvora megin við endan á vinstri endanum hérna þá er samband að skamhlaups einangrunarbotninum sem er þá virkur og hægra megin er samband á öllum skynjarum að næsta skamhlaups einangrunarbotni sem er þá virkur á milli skamhlaups einangrunarbotnana er þá skamhlaupið sem hefur orðið þetta bilun eða eitthvað hefur komið upp á og svo er hérna þau bara beðum að nefna einhverja tegundir af reikskynjarum og dæmum staðsetningu og þá teljiði það upp og reyndar hérna er ein spurning sem að var í verkefninu hvað mega margir skynjar að vera á milli skamhlaups einangrunar botna samkvæmt reglugerð og þeir mega vera mest 20 þannig að sé ekki of margir skynjarar sem detta út og síðan er sem sagt hvernig er gengið frá skynjara sem að skynjar reyk í loftstokki það er þá settur optískur skynjari í kassa utan á stokkin og það er sýnishorn af reyknum af lofti stokksins sem er leitt í gegnum kassan og þetta er aðalega fyrir útiloftið sem kemur inn þannig að komborð berist ekki reykur utan frá inn í byggingu til að verja það og síðan er fleiri spurningar hérna varðandi mótorstýringu hvers konar mótorstýring þetta er mjúkræsing eða mjúkræsir eða soft start og hérna erum við með týristóra eins og við sáum áðan ef við erum með týristóra sína í öfugri hliðtengingu þá leiðir annar straumin hérna frá vinstri til hægri og hinn frá hægri til vinstri og þannig að þeir leiða bæði jákvað og neikvæða riðbylgjuna þannig getum við lækka spennuna inn á mótorinn og þá dregur hann minni ræsistraum þannig að spennan er lækkuð til þess að taki minni straum í ræsingunni og týristórar eru sem sagt þessi íhlutir hérna og síðan eru við með þessa stýrðu heilbylgju afriðun eða sem sagt það er hálfstýrð raunni einfasa afriðun af því að við erum bara með helmingin af þessari brú með stýrða íhluti það eru bara tveir týristórar í henni ok og síðan hérna er bara spurt þessa díóðu hvað eru margar díóður sem að gefa spennun á segulvæfið COD og það er þessar fjórar þessar díó 1, 2,
3 og 4 hérna. Þær gefa sambandið nú segulvafið C og D. Hérna. Þær eru 4. Og númer hvað straumskipti díóðan? Og fyrir hvaða rás hún? Hún fyrir snúðrás mótorsins og hún merkt númer D5 hérna. Þetta straumskipti díóðan sem að leiðir strauminn frá snúðnum þegar að segulorkan að fara úr spólunum hérna sem í snúðnum á mótornum, í jafnstraumsmótornum. Og straumskipti díóðan, straumskipti díóðan á segulvafi? Nei, það þarf ekki, það væri kannski æskilegt. Hérna, hvað kallast þessi rás? Þetta í svona tímadæmum sem eru undir efni en við þurfum að skoða þetta betur, ég ætla bara rétt að sýna ykkur þetta hér munun á þessu þegar allir tíristornir eru hérna í brúnni þá erum við að kalla þetta heilstýrða þykja þessa brú. En næsta mynd af hálfstýrri þryggjafasa brú. Þá erum við eingöngu með jákvæðaspennu frá 0 til 180 gráður frá þessari brú. Og þannig getum við verið að hraðastýra jafnstraumsmótor ef að þetta væri segulvafið. En í þessari brú hérna, þegar við erum heilstýrð, þá getum við líka verið með neikvæðaspennu, mínusspennu. Og þá notum við þessa brú til að taka hemlunar orku frá mótor til dæmis eða einhverjum búnaði en það gætu við hugsanlega farið í seinna. Svo erum við með í bókinni myndir af mismunandi hérna, rásum og myndir af hvernig spenna jafnspenna kemur frá viðkomandi brú og þá hérna í raunin bara að vera að spyrja frá hvaða brú hvaða nefnis brúin sem að þessi afriðum gefur. Og þetta bara hálfstýrð þryggjafasa brú. Og þetta þá í bókinni sem við flettum. Það bláa bókin, það setna heftið. Og síðan spennureglun rafala. Og hvað kallast þessi afriðun hérna? Sem við, það sem að spenna fyrir alltaf niður í núll reglulega. Hún kallu ófullkomin þryggjafasa afriðun. Og það til þess að við getum slökkt reglulega á tíristornum svo við getum sent mismunandi segumagna straum. Getum ekki sent mismunandi spennu og mismunandi segumagna straum inn á segumagnu. Þannig að getum bara alfarið hérna, haft einhver áhrif á spennuna út af rafalanum. Ef við værum með sko, fullkomna spennu hérna, þá væri alltaf bara eins mikið spenna út af rafalanum eins og hægt væri, bara óstýrt sko. Allt og há og ef eitthvað myndi bila þannig eða þetta getur ekki bila þannig, það vantar díóður í rásina, þannig að þetta getur aldrei orðið þannig, en hérna getum við stýrt spennunni, þannig að það er alltaf null í þessari spennu, þessum er ófullkomin og hlutverk hefur díóður sem mert D7 í þessari rás og hún hérna yfir segulvafið, D7 hérna. Og þetta straumskipti díóða til þess að leiða strauminn í gegnum segulvafið þegar að spennan frá spennugjafan fer í null og þá kemur segulorkan í segulvafinu og knýr strauminn áfram í gegnum díóðana og straumurinn tiltölulega bara bein lína í gegnum rásina. Og svo hérna spurning varðandi þessa reglun hérna. Því að við tökum raunspennuna frá rafalanum inn á punkta 2 og 3 hérna og spennan afriðu, hún lækkuð með spennunum afriðu hérna og sett inn á R6 og það eru hérna rás sem að myndar þessa jöfnu. Það þessi senar díóð hérna setja einn býr til spennu hérna sem alltaf sama spennan, alltaf sama jarðspennan. Hérna hægra megin við jöfnuna raðtenging á UR6 sem hérna, UR7 sem hérna, UB sem þetta spenna og UR11 sem hérna fyrir neðan emitterinn.
ef að verður breyting á spennunni inn út af rafaðanum inn á R6 að þá verður breyting á base emitter spennunni á transistornum og það er sú breyting sem að breyti straumnum í gegnum transistorinn sem er breyting á base emitter spennunni og þannig getum við stillt strauminn inn á segulvæðið þannig að áframhaldandi rásin stýrirásin inn á tíristorinn gefur okkur að ef að straumurinn eykst í þessu transistor þá eykst segulmagna straumurinn inn á rafalan ef að spennan hækkar hérna inn á R6 það minkar álagi á rafalan að þá verður minni spenna milli base og emitter og þá lækkar straumurinn í transistornum og þá verður minni segulmagna straumur til að lækka spennuna aftur tilbaka út af rafalan þannig reglum við spennuna út af rafalan með þessari rás hérna og er eitthvað fleira já hérna er sýnt sem sagt hvernig þetta breytist að ef að álagið eykst það er rauðu línunar örvarnar að þá minkar spennan yfir R6 og hækkar spennan yfir allar hinar en U-base emitter spennan hækkar þá eykst straumurinn en ef að spennan hækkar yfir R6 þá lækkar spennan hinar á móti og base emitter spennan lækkar þannig að þá minkar straumurinn og þá bara formúlað þá búin að fara yfir efnið í rauninni fyrir sem sagt þennan áfanga próf 3